Hola, hoy estoy demasiado emocionado, pues el crecimiento de este canal está estallando, y bueno, gracias a eso les traigo una nueva serie para aquellos masters que quieren empezar en el mundo de YouTube, y en este primer capítulo les traigo un pack de efectos de sonido para sus videos, para que queden de lo mejor. Sin más dialogar les enseñaré a cómo descargarlos. Bueno pues, vamos a la descripción de este video y vamos al link que les dejo. Me ayudan esperando nada más que 5 segundos y dando clic en quitar publicidad. Les llevará mega, el archivo no pesa demasiado así que no tardará mucho. Ya teniendo el archivo lo extraen con un raro otro programa que extraiga archivos, les dejará una carpeta como siempre la abren y entran en la otra carpeta llamada audios, y ya tendrán todos los efectos que necesiten. Por ahora hay 60 y un poco más de efectos. Bueno, ahora les dejaré una demostración de lo que trae este pack. Ya saben que si les gustó y necesitaban estos efectos dejan su like, y si quieres más tutoriales comenta y suscríbete. Adiós señoras y señores de la web XD. Really, nigga? Ha! Gay! Surprise, motherfucker. Well, everybody's heard about the bird. Bird.